amigos, ¿cómo están? Sean bienvenidos a un nuevo video más. El día de hoy vamos a hacer, como ya vieron en el título, una chimenea para mi cuarto. Como pueden haber visto en otros videos anteriores, este lado de mi cuarto tenía una caja de una pantalla. De hecho, hasta una de mis tías que ve mis videos me dijo, oye, ¿por qué no tiras esa caja? Le dije, espérese tantito, tía, es que voy a hacer una chimenea que va a ir colocada aquí, como para adornar mi cuarto. Así que vamos a darle. ¡Córranme la intro! Bueno amigos, estos son los materiales que voy a utilizar yo. Compré 4 pliegos de papel ladrillo, unas tijeritas, un cúter, pero pues no tengo, una navajita, un lápiz para trazar, un silicón frío, o si tienen pistola de silicón, pues unas barritas de silicón y tu pistola. Este es un papel lustre de color negro, ahorita ya más adelante les voy a enseñar dónde va a ir. Cinta y una flama, una lujosa flama para nuestra chimenea. Y pues ya saben, pues la caja de una pantalla, ¿verdad? O si no, pues pueden improvisar con alguna otra caja. Bueno, entonces les voy a enseñar cómo va a quedar esto, cómo va quedando, ¿va? Voy a empezar entonces a elaborarlo, voy a empezar a hacerlo. Ahorita voy a recortar esto y cuando tenga recortado el hueco donde va la chimenea, les voy enseñando para que vean cómo va quedando. Vamos a darle, amigos. Bueno amigos, miren, así es como quedó la cajita. Miren, la neta, pues yo me fui a la y se va, ¿verdad? Porque no tengo regla. Ay, la tengo al revés. Así fue como me quedó, ¿vale? Aquí le corté el cuadrito y con la misma cartón que te va dejando ahí, le tienes que forrar unos aquí. Mira, acércate, camarógrafo, por favor. Es mi linda novia la que me está grabando. Aquí le tienes que forrar y todo esto, pues para que no le estén metiendo cosas. Y así es como, ¡ay, güey! Ya lo rompí. Ahorita lo arreglo. Así es como tiene que ir quedando. Y ahorita cuando las forre, les voy a enseñar cómo va a quedar, ¿vale? Así que vamos a seguirle dando. Bueno, y así es como me está quedando. Me estoy dando a mi novia, pero miren, está quedando muy, muy padre. Yo lo estoy haciendo así como en forma de ladrillo, algo rústico, algo bonito. Obvio, ustedes ya lo pueden forrar de, pues, diferente, como quieren, a su gusto. Y pues va a quedar muy, muy, muy padre aquí abajito en esta pared. Se va a ver algo, pues algo perrón, algo padrote. ¿Quién tiene una chimenea en su cuarto? Bueno, yo sí sé quién, pero pues no les quiero decir. Pero pues se va a ver padrote, ¿eh? Se va a ver bien perrón. ¿Cómo se va a ver, mi amor? Muy lindo. Se va a ver muy lindo, ¿no? Lindas palabras de mi novia, que casi no quiere salir en el video. Amor, ¿por qué te da pena salir en el video? No estoy acostumbrada a grabar. Muchos van a decir, ah, sí, ¿dónde? No estoy acostumbrada a que me graben. Y muchos van a decir, según tú estás haciendo la chimenea y tienes a tu novia trabajando. No, de verdad que sí le estoy ayudando. Yo le ayudé a recortar aquí. ¿Verdad, mi amor? Sí. Es un trabajo en equipo, va a quedar muy, muy padrote. Ahorita les voy a enseñar cuando ya esté terminada. Miren, ahí va el avance, es lo que llevamos. Le digo, yo también le estoy ayudando a mi novia. Y pues espero que les guste. Ustedes véanla, va a quedar perrona. Bueno, ya sé que les he dicho que les iba a enseñar cuando ya estuviera terminada, pero aquí quería darles un consejo de cuando la estén forrando, porque aquí estamos usando nosotros cinta. Pero aquí, por ejemplo, que ya el pliego de papel termina, pues aquí ya se ve la añadidura. Ahí ya no vamos a usar cinta. Para eso compramos nuestro silicón. ¿Dónde está el siliconcito aquí? Miren, este silicón. Un silicón frío, a mí me costó, aquí está el precio de 19 pesos. Miren, dejen que enfoque esto. Ahí está. Me costó 19 pesos y está, pues está muy barato. La verdad que hacer esto está súper barato, ¿eh? Aquí es donde lo vamos a utilizar. Todo esto así lo vamos a ir sobre todo el contorno, donde termina, para que sea diferente. Entonces, ahorita que sí ya esté lista la chimenea, pues ya les vamos a enseñar cómo va quedando. Va a quedar muy súper guay. Y ahorita se los enseño, ¿va? Se pone hacer algo, ser match, para que vean que sí, se puso a ayudarme. Hola. Ay, amor, te dije que hasta que termináramos de hacer esto. Miren, como pueden ver, ay, mi novia hasta se puso a grabar. Todavía seguimos aquí elaborando esto. Yo estaba forrando un poquito la chimenea, ya casi vamos a terminar. Pero ya ahora sí yo les prometí que hasta que estuviera, nada más que esta traviesa le gusta estarme grabando, para que vean que sí le estoy ayudando. Solamente en eso. Estoy ayudando en varias cosas, amor. Bueno, entonces ya ahorita ya cuando ya esté terminada, ya les voy a enseñar. Ah, una cosa más que se me estaba olvidando, los materiales. Oigan, si pueden conseguir una caja de huevo, está perfecto. Ahorita les voy a enseñar para qué va a ser la caja de huevo, ¿vale? Bueno, entonces ya cuando esté terminado esto y les explico para qué es la caja de huevo.
Ay, traviesa. Ay, amigos, no ven, llevamos un ratote. Miren, así va quedando. Todavía me los voy a enseñar cómo está, Pero para esto la caja de huevo, nada más hay que desmantelarla, o sea, no hay que ni pasarle cuchillo, nada más así desarmarla como viene. Y la vamos a ocupar así esta pestañita como una barrita para poner algo encima. Para añadirla, pues, ay, nos había hecho una broncota, ¿verdad, amor? Que ya no sabemos cómo pegarla, pero, miren, aquí está, ¿verdad? Que se nos había hecho una broncota. Pero miren, si tienen pijas, o si no en una tlapalería, aquí está. Con unas 3, 4 pijas, miren, aquí ya puse una. Aquí estoy metiendo otra. Con unas 4 o 5 va a quedar bien agarrado. Y pues así ya queda mejor para que no digan cómo ponerla. Y entonces ya, ahorita lo siguiente ya nada más va a ser cuando la ponga ahí. Ya se las voy a enseñar terminada, ¿vale? Vamos a seguirle dando. Bueno, amigos, y ya como les dije, ya terminamos de hacer la chimenea. La neta quedó muy padre. Y espero les guste. Ahora se las voy a enseñar con unas temitas épicas. Espero la neta que les haya gustado, porque fue algo muy tardado. Casi nos aventamos como unas 3 horas, ¿sí? Pero les digo, está muy económico y se ve muy bonito. Ahorita van a ver cómo quedó mi cuarto. La neta quedó bien perronzón. Tomas épicas, aquí está. Así fue como quedó. Miren, vean, la neta se ve bien perronzote. Y pues está bien barato, les digo. Me gasté casi como 60 pesos. Y pues, ven, adorna muy bonito. Ahí puse mis peluches que me regaló mi novia. Todo lo que me ha regalado, mis cofrecitos. Miren cómo adorna y se ve bastante chida ahí. Y bueno, amigos, hasta aquí es el final del video. Espero les haya gustado bastante la chimenea. La verdad que fue algo muy cansado, muy tardado, pero pues aquí estamos cumpliéndole con sus videos. Espero me dejen sus likes. Por favor, síganme, suscríbanse. Bueno, bye.